Azul, azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-kent ɣer srid-agi n tṣebḥit n wass-akini n 14 yebrir 2020, anda s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra isallen ɣef wayen i d-iḍerrun ama dakini ɣur-neɣ ama ɣur-wen, bla ccek d ayen yeɛnan aṭṭan coronavirus, akken teẓram, ileḥqen, iḥuzan timura merra, neɣ nezmer ad d-nini presque merra, imi ahat yezgel yiwet neɣ snat di ddunit merra. Ihi, ad d-nawi ɣef aṭṭan-akini, ad d-nɛiwed le bilan n yiḍelli, ad d-nɛiwed les conseils diɣenni ɣef wamek yiwen ad yeddu bac ur t-yettḥaz ara waṭṭan-akini, ad yexdem le maximum fell-as, mbeɛd ma yekteb-as kra, ur tesɛiḍ anda ara yerwel. Ncallah aɣ-iqil wa ken-iqil anda ma tellam merra. Teẓram iḍelli, akken nwulef dagi i tmurt n Lezzayer, yettili-d le bilan, ttprésentin-d le bilan, mačči ḥaca nekkni, ula di tmura merra, di Fransa, di tmura nniḍen, anda ttprésentin-d le bilan i d-yettilin n waṭṭan-akini. Tamezwarut ad d-nawi, akka tettwalim, tamdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim, d talemmast n temdint, anda yella quand même, tella quand même une activité, ama d tikeryas, ama d wid ileḥḥun bac ad frun timsal-nsen, ulac fell-as, yeɛni, ma yella kul yiwen yettrespekti les règles de confinement. Xas, yeɛni, le confinement yettili ɣef 3 n tmeddit alamma d 7 n ṣṣbeḥ, meɛna llant les règles diɣen, mi ara d-ffɣen yimdanen, ilaq ad ttḥadaren iman-nsen, ur ttemlilen ara, ur ttqerriben ara gar-asen, au moins ad ttaǧǧan lmitra d nnefs neɣ 2 lmitrat, ma nnan-d lmitra, kečč eǧǧ 2 lmitrat, bac akkenni ur tettaḍneḍ ara. Takini d tamezwarut. Tis snat, lɛali asired ifassen, ama s yiwet la composition akkenni i s-qqaren hydroalcoolique, neɣ amek i s-qqaren, akk, neɣ imi ara tkecmeḍ s axxam, ad tessirdeḍ s waman d ṣṣabun, d ayen lɛali, ilaq ara, xaṭer aṭṭan-akini ikeččem deg uqemmuc, deg uqemmuc ar taɣect, i taɣect ar turin, i turin ixeddem axeṣṣar, ɛla ḥsab les spécialistes, n wid yettabaɛen tamsalt-akini, d ayifi ilaq lemḥadra, ilaq mbeɛd, ilaq ara imdanen ad ssusufen, ma iɛḍes-d yiwen ad d-iɛḍes akka, ar ufus-is neɣ ar tmecwart, u tamecwart ad tt-iḍegger deg umkan anda ur ilaq ara ad tt-ituci wabɛaḍ, et ainsi de suite. Ma yella imdanen respektin akkit leḥwayeǧ-akini, kullec ad iɛeddi akken iwata, aṭṭan ad yemmet, aṭṭan d netta ara yemmten, mačči d lerwaḥ ara yettawi. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, balak les conseils essentiels di tṣebḥit-akini. Umbeɛd tzemrem, neqqimet kra n tegnatin akkagi, tzemrem ad d-tessiwlem, wa d-tinim ula d kunwi d acu i tettwalim. Tura ad d-nuɣal ar les bilans. Dagi di tmurt n Lezzayer yessaweḍ tura 1983 n yimdanen i yuḍnen. U wwḍen leɛfu Rebbi 313 n yimdanen i lweqt ideg 601 ḥlan, duwan ḥlan, d ayen i yessefraḥen, d ayen i d-yettarran asirem imi ḥellun yimdanen, d waki kan i d ṣṣeḥ. Tis snat, ad d-nawi dagi Tizi Wezzu, les bilans i d-itteffɣen, ɛawex, kul yiwen, le bilan-ines yella gar cwiṭ d waṭas, mačči, y a pas une grande différence, mais presque le même bilan, ya meɛna yettemxalafen deg le bilan d'une institution à une autre. Ad d-nini kan, le meilleur i nettwali, il est presque conforme d win n l'APW n Tizi Wezzu, i d-yeffɣen belli iḍelli yerna-d yiwen umuḍin ɣer wid yellan déjà, llan 68, tura ssawḍen 69 n yimdanen i yuḍnen dagi di lwilaya n Tizi Wezzu. wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, u ḥlan sebɛa yemdanen. Voilà. Gar wid yuḍnen, llan wid iwumi xedmen le protocole-nni mi qqaren chloroquine. Akken teẓram, le protocole-agi n chloroquine yezmer ad iḍur, ɛla ḥsab kra n les spécialistes, yezmer ad iḍur wid yesɛan aṭṭan n wul neɣ les cardiaques, nnan-ak yettḍurru-ten. Donc, mačči, c'est pas tout le monde iwumi xeddmen le protocole-agi, s leḥder i t-xeddmen. U diɣenni xeddmen-t di sbiṭar, mačči yiwen ma yettusu neɣ yuqem, ad s-yini ad dawiɣ iman-iw deg uxxam, ad ruḥ ad d-aɣeɣ chloroquine, ad ruḥ ad sweɣ chloroquine, ad qqimeɣ ad ḥluɣ. Xaṭi, ilaq di sbiṭar leḥwayeǧ-akini akka i tteddun. Ihi, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ di Tizi Uzzu, ihi akkagi, le bilan akkagi. Ma di ddunit, timura n ddunit nniḍen, newwi-d kan kra les chiffres, les chiffres meqqrit, imi ara twalim les chiffres akini n tmurt-nneɣ, ad s-tiniḍ d ṛṛeḥma n Ṛebbi nekni ɣur-neɣ, aṭṭan ur yewwit ara mliḥ, i lḥemdullah, iḥudd Ṛebbi, ur yewwit ara mliḥ. Mi ara tesleḍ di Spanyul iḍelli, azal n 517 n yemdanen i yemmuten i 24 tsaɛtin i iɛeddan. Lmeɛna-s, ssawḍen tura di Spanyul mmuten 17489 n yemdanen. C'est beaucoup, c'est important, ad yili Ṛebbi yid-sen d imawlan-nsen, wid yuqmen, wid yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Di Ṭṭelyan diɣenni ssawḍen, iḍelli mmuten 566. D ayen yessawḍen ar 20000 neɣ iɛeddan 20000 n yemdanen yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Di tmurt n Legniz diɣenni, wwḍen leɛfu Ṛebbi 717. D ayen yessawḍen, muɣliṭ ɣer les chiffres markiɣ dihina, 11329 yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Di New York, wwḍen leɛfu Ṛebbi 671, yessaweḍ kter n 10000 n wid yewwḍen leɛfu Ṛebbi. Di tmura n ddunit akkit, wwḍen leɛfu Ṛebbi 114000 n yemdanen. U helken, uḍnen azal 1850000 n yemdanen. C'est beaucoup i yuḍnen, wwḍen leɛfu Ṛebbi 114000, akka wen-t-id-nniɣ. Donc, d wakini les bilans-agi mi ara ten-twaliḍ, bien sûr, ssexlaɛen, mais yella usirem, yella aṭas, aṭas n wid i iḥellun, d tamsalt n wussan, même nekni akka dakina, xas akka llan wid yettdawin, c'est une période, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ ad ḥlun, ncallah, u ad d-ifk Ṛebbi ccfa i yemdanen merra, u diɣenni ad iqil Ṛebbi ṭṭayfa nniḍen, wid ur iḥuz ara, ncallah ur ten-ittḥaz ara, ad ibɛed Ṛebbi, ad ibɛed Ṛebbi lebla-yakini fell-aneɣ, fell-awen. Wakini, donc, i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣam ad d-issiwel yiwen neɣ sin akkagi, ad s-id-nsel. Ttwaliɣ aql-iken i 16 yid-wen, ttwaliɣ Nadia Ḥabu, ttwaliɣ Majid, Majid atah yid-neɣ, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, Majid, ad d-tawiḍ awal, asawaḍ ɣur-k, ini-aɣ-d amek i tteddunt tlufa dinna, di Lpari, di Fransa. Ad neqqim kan ciṭuḥ, ur nettɛeṭṭil ara, axaṭer nesɛa kra n lecɣal ad ten-id-nuqem. Xas yella confinement, imi yefka lweqt nezmer ad neffeɣ di tṣebḥit akini, ad nruḥ ad neqḍu kra n temsal, ad nruḥ d acu s leḥder, nenna-d ma yeffeɣ yiwen ilaq s leḥder. S leḥder, ad iḥareb ɣef yiman-is, d netta, ulac kan, ulac am lemḥadra, yiwen ma iḥuder iman-is, netta s yiman-is, ur yuḥwaǧ ara yiwen ad as-id-yini dihinna amek ara yexdem. Ilaq ad yefhem kan les règles belli aṭṭan-akini yetteffeɣ-d deg uqemmuc, ikeččem deg uqemmuc. Umbeɛd, mi ara d-iffeɣ deg uqemmuc, yezmer ad ires ɣef uzzal, imi ara tṣubbeḍ les escaliers, leḥyuḍ-nni ma yuḍen yiwen, isers afus-is ɣef la rampe-nni, les escaliers. Ma tettuciḍ-tt, ad tt-id-tawiḍ, mbeɛd ad tettuciḍ afus-ik, ad k-iqṭeɛ lehlak-akini. Anda truḥeḍ, amkan i ara teqqimeḍ berra, yezmer lḥal yella waṭṭan dinna, ma yeqqim deg umkan-nni yiwen yuḍnen d ayifi, ur ttɣimat ara. Ur ttɣimat ara, kecmet s ixxamen-nwen, teqqimem deg ixxamen-nwen. Imi ara tkecmem s ixxamen-nwen, sirdet ifassen-nwen, sirdet lamuni ma tewwim-tt-id, sirdet tasarut, tisura, sirdet-tent, axaṭer tettucem tisura, yezmer lḥal tewwiḍ-d aṭṭan, hop, ad tessirdeḍ tisura-nni, ad tuxmeḍ, voilà, aman, cwiya n l'eau de javel, neɣ la formule-nni i wen-id-nniɣ, hydroalcoolique-nni, sinna ad tesɛeddiḍ deg winat-nni, mbeɛd ad tesfeḍeḍ le portable, le téléphone-nni, tzemrem diɣen avec une formule ad t-id-tesfeḍem, ad t-id-tuxmem, ad tenɣem lehlak. Voilà, d ayen kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, c'est des conseils d'amateur, et c'est des conseils i ɣ-d-ttaken akkit yimjayen. Plus diɣenni, d lɛali, ma temlalem-d leɛbad, xedmet takmamt, xedmet takmamt, bac akken ma yessawel-d yiwen, xac ma ihedder-d yiwen yid-k, takmamt-nni ad tt-tqerreɛ, qqaren-ak coronavirus akini, ad t-ibɛed Rebbi fell-awen, fell-aneɣ, d azuran, ur ikeččem ara deg win, n'importe quoi ara txedmeḍ, ad txedmeḍ takmamt s lqecc i k-iɛeǧben, ur ikeččem ara, yettqerriɛ, donc xedmet takmamt imi ara theddrem gar-awen neɣ imi ara theddrem d lɣir-nwen. Voilà, d les conseils i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkagi di tṣebḥit-akini. Ur ẓriɣ ara ma yefteḥ le Viber, normalement yefteḥ. D wagi kan, ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer n tmurt, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Voilà. Ad d-nesɛeddi kra n ttṣawer n tmurt, wa wen-iniɣ ad d-nemlilet pendant la journée, ad d-nawi ɣef wayen akkit i d-iḍerrun dakini di tmurt n Lezzayer, u d ayen d-iḍerrun di tmura n ddunit merra. Ihi ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawer-akini akk d lmuziga-yakini, iwumi ara d-teslem dakini. Samir i taddart-is At Wuccen, di tama Beɣrib, yenna-d nexdem ttawilat akka bac wid d-irezzun ar taddart, wid d-ikeččmen ar taddart, xedmen akka, xedmen akkit timura, tudrin nniḍen. Yenna-yak, yeɛni wakken bɣiɣ ad t-id-awiɣ, lferq gar la conviction akked bessif. Gar yiwen ad as-tiniḍ bessif, wayeḍ ad t-teǧǧeḍ ar nniya-s. Yenna-d tellement nxeddem s nniya, xedmen une caisse dinna à l'entrée bac win d-yebɣan ad d-iɛiwen leqdic yetteddun i taddart. Yenna-d imi ara s-nawi idrimen i winna, win yettaṭṭafen idrimen akka ɣef yisem n taddart akkit, yenna-d yeqqar-ayi, j'espère kan, ḍemɛeɣ kan mačči d tukerḍa i tukrem imdanen, tellement keččmen-d s waṭas, keččmen-d s waṭas, yella lxir, parce que yella lxir deg wulawen, ur ḥerṣet ara kan bnadem, ad s-tiniḍ ilaq bessif ad d-tefkeḍ, ad d-tkotiziḍ, tesɛiḍ neɣ ur tesɛiḍ, awi-d aya d uya, ad qqimen kra ad nnejmaɛen, llan kra imekwan, imahat xeddmen akkagi, ad qqimen ad as-inin, bon, ad nessali, kul yiwen ad d-yefk 300 000, yesɛa-tent ur tent-yesɛu, tagi d tamsalt. Umbeɛd dinna yezmer lḥal ad tent-id-fken, llan wid ad ɛewjen, ad ak-inin ur ara fkeɣ 300 000. Mais ma teǧǧiḍ yiwen ɣer nniya-s, yiwen imahat ur yesɛi ara, ur d-yettak ara, ad d-iruḥ ad iɛiwen, neɣ ad d-ifk symbolique, twaliḍ kan akka iḍegger, ur teẓriḍ d acu iḍegger. Mi yella wayeḍ s nniya-ines, imahat yezmer weḥd-s ad ixelleṣ ɣef xemsa, setta, ad ifk 2 imelyan, 1 melyun ar daxel la caisse. Donc, la conviction, d tin i d ṣṣeḥ. Ula i lemɛawna, ula i lemɛawna, wid i ɣ-d-isellen, ttmenniɣ ad txedmem, nekk i jerrbeɣ gar la conviction akked la cotisation. La cotisation, 10 000, yiwen n lweqt nexdem une association, 10 000 bac ad d-yefk yiwen le cotisant, le membre de l'association, yettɛerẓay ama nettezzi, nettɛawad, win i d-yettkolektin ayennat, bac ad d-yessekcem les cotisations i ccher 10 000, c'était difficile. Lweqt-nni, ɛla kulli ḥal, tura, inchallah, ils ont évolué. Di lweqt ideg les dons, ur ttakiḍ ay ma iruḥ-d yiwen, ad ak-id-ifk 10, ad ak-id-ifk 100 000, wa yella wid i d-ifkan 200 000, yella yiwen yesla s l'association-nneɣ, mačči d taddart-nneɣ, yefka-yas-id 1 melyun. D acu nxeddem dans les règles avec un bon, yiwen ma yefka-d kra, ad s-nefk un bon, azekka yezmer ad d-yini, ad n-qqlen yidrimen-iw, nezmer ad t-nḥaseb, ad nemḥasab yid-s, ad s-nini anwa i d-qqlen yidrimen, ad s-nefk le bilan, il y a pas de problème. Donc, akkagi, ulac am la conviction. Ǧǧut i temsal lemɛawna, ǧǧut imdanen ar nniyat-nsen. Ur ḥerṣut ara bac pour faire plaisir. Ur ḥerṣet ara bac ad tɛiwnem, ad tḥerṣem yiwen, ad texlum lǧib-is bac zeɛma ad teɣnum wayeḍ. Ala, wakini yugi-t Rebbi, ilaq la conviction. Ilaq yiwen il est convaincu, ad iɛiwen lɣir-is, ad iruḥ ad tent-ifek. D'ailleurs, yezmer lḥal yiwen ad yagi, ma yella les cotisations, ad k-yini nekk ur bɣiɣ ara ad d-xeḍleɣ idrimen n wihin, ur ttemsefham ara yid-s, ad k-yini nekk ur ḥwaǧeɣ ara, ur yi-d-ttakut ara. Tandis que ticki c'est des dons ni vu ni connu, yefka s nniya-ines ar la caisse, yefka-tent ad awḍent ar lɣir-is, ni vu ni connu, ulac la publicité fell-as, d waki kan i d ṣṣeḥ. Donc, bɣiɣ ad t-id-iniɣ wawal-agi, bɣiɣ ad t-id-smektiɣ, yesseḍs-iyi-d iḍelli, tzemrem ad twalim l'émission n yiḍelli, anda yenna-d, yenna-yi, yenna-yaɣ, j'espère kan mačči d tukerḍa i d-tukrem imdanen, imi d-tawim les sommes-agi, mkul ass ttilin-d, yettili-d lxir, il y a des côtés, il y a des dons i d-ikeččmen i taddart d lɛali. Ketret di les dons, d les dons i d ṣṣeḥ, parce que s nniya deg wul i d-yettruḥ, ur teḥriṣeḍ ara yiwen. Mi ticki txedmeḍ c'est une cotisation, ilaq ad d-tefkeḍ aya d uya, tinna xaṭi. Tinna ǧǧut-tt, ticki ulac akk ya, yekfa ulac ayennat, tzemrem ad txedmem une somme akka acceptable, izemren, yernu ilaq lemcawra aṭas, ad slen akk yimdanen, uqbel ad timpozim la somme-nni, d lɛali ad tessufɣem awal belli nebɣa ad nkotizi, nexdem aya d uya. Ma yella ur d-kcimen ara s les dons, nesɛa aya d uya, ilaq-aneɣ aya d uya. Ma yella ur d-kcimen ara, ilaq imahat ad nessali d les cotisations, anda ad nessali aya d uya. Mbeɛd ad ken-id-yaweḍ lexbar, ma yeɛǧeb lḥal, ma c'est acceptable, ma yella, ma ulac ad ak-inin, ma ulac ad s-id-tesneqsem. Ma yella twalam ruḍan yimdanen, ad tessalim, c'est comme ça. Mais lḥers, lḥikma n bessif diri-tt. Lḥikma n bessif ur tettawi ara ar lxir, tettawi ar usegrireb, xas imdanen ad ṣebren, mais ar daxel ay ul. D wagi kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ihi, nettkemmil ciṭuḥ, ad rnuɣ ciṭuḥ yid-wen, ad rnuɣ 5 dqayeq neɣ, voilà. Tanemmirt-nwen. Icebba-yi-d Rebbi, newweḍ ar taggara, srid akkin n tṣebḥit, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di xir lehna, ad ken-id-mlileɣ tameddit, balak diɣenni, tameddit akk deg yiḍ ɣef 9 n yiḍ, akken nwulef ɣef 9 alamma neɛya. Ur tettut ara, rezzut ar le site akkin ad tettwalim i ukessar akkin, toutizi.com, rezzut ar dinna, tiswiɛin txeddem-as la mise à jour, ttilin lexbar, lexbarat neɣ isallen uqbel ayennat. Nesɛa la page Facebook, akka tettwalim, facebook.com/kabylie-news. Donc, rezzut ar dinna, ad twalim leqdic-nneɣ nniḍen, en dehors le direct-agi i nxeddem akked les vidéos i d-nettawi akka sya u sya. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ ihi tameddit, anda-t le générique-nni? Aya, générique, anda-t le générique? Daymen ttɣalaṭeɣ i le générique, anda iruḥ, hata le générique. Ad nebdut, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.